þú búin að vera lengi hérna á völlinum, Sigurbjörn? Já, það verður ekki 27 ár núna í febrúar. Hefur reyndum að sé svona lagað áður? Aldrei, hér, aldrei. Hvað er þetta þykkt, heldurðu? Þetta er örgulega 10 cm sem þeir eru með þykkast. Og hvað eru þeir að reyna að gera núna? Já, við erum að reyna að það lofti þá niður aðeins, fá loft niður í sörfin. Og þú átt vona því að það takist? Ég vona það, annars hann hætti ekki það. Ef að línar í vel í nótt og rignir þá kannski verður þetta gott. Og ef ekki, hvað þá? Ég þá veit ekki hvað ég á að segja. Ég er bara aldrei séð svona, ég er alveg orðlaus yfir þessu.